Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tói aijja ar hodún beca beci dhoóñr ar beca beci zoruri hóbor loi házir ói giyé. Tói házir foila cúrut report ziyán yián báin onora só, zibá Iranor nevi komandar accíl, IRGC r báin, ibáre añí onorare hoillé din nai hóbor ma hoilam. Endilla Israel ottu elan goijjé, dawa goijjé, ibáre cóhid gorí félaiye, mari félaiye hoiyóre. Kintu onora só report or mazé Iranor torfóttu konfam ya goijjé, 3 din baade Irane konfam goijjé ibá mara giyé hoiyóre. Te házir onora ekkán jinis yián onora zankari di félai. Irane hár ekkán jinisor mazé báin bilkul misá hotá no hoó. Kintu báin Irane honó uggwá komandar mara giyé de óile kintu íbar mara giyé hoiyóre elan goitté 1 din, 2 din, 3 din hámaká lage. Irane hon eksep no goré. Mane añárar forana lidar Israele hon dawa goille, masalan, Israele hámla goríbar dawa goille, añára forana giyaré target gorí hámla gorónor duara forana nevi komandar añára mari félai. Enge masalan Israele elan gorí félai fura duniyar moto. Kintu ibá mara zaiyó Irane eksep no goré. Óiyo no hoó, no óiyo no hoó, mani no ló. Buijjó né báin, endilla 1 din baade kiyólla endilla kiyólla goré hoilé báin hás gorí re, zin ki ókkol asé, decór manúic ókkol asé, ítara dil báñgi zaibo buli re, ítara dil norom ói zaibo buli re, Irane yián ki goré de ya, kessú deri goré de. Tói báin hás gorí zene ók, Amerikar torfóttu, Amerikaye beca beci dhil goríbolla buli kucíc gorér, ar Amerikar torfóttu dhomkiyo diyé, dhil goríbolla kucíc gorér, endilla ekkán report báin hás gorí Donald Trumpor torfóttu officially onora ki hoó só statement. Tói báin hás gorí statement yián ma hoiyé de, official statement yián ma hoiyé de. Tói mani añára uggwá de beci serious, añára uggwá ki gorír, mocora gorír, discuss gorír, zongore mani ki goríbolla buli, bon goríbar babote mani Iran loiyóre. Tói Iranottún zoldir sáte zong bon gorí félonnan bála óibo. Ar zong bon no goré de óile Iranor uore añára endilla endilla zaga ókkolor uore hámla goijjum, zendilla zagar uore añára yar age hámla no gorí, en hoiyóre hoiyé. Tói báin, ere onora saái tinor ma honó to gune fura no faijjum, aró bout asé, onora kiyal gorí fúno. Tói báin, hás gorí aró hoiyé de hondilla, mani zibá ki asé, ehón lidar ókkol asé, Amerikaye hoitó de rejim céñc ói giyé, añára Iranor rejim céñc gorí félai. Tói báin, Iranor rejim céñc gorí no fare bilkul. Tói rejim céñc óiye kiyóre hoó de hoilé, zin dhoóñr dhoóñr neta ókkol asé báin, onora só supreme lidar ottu cúru gorí lamar mikká zedún dhoóñr dhoóñr lidar ókkol asé, komandar ókkol asé, í bekkún lidar mari félaiye. Ehón ítara zaga ma noiya noiya uggwá lidar aiccé, kintu báin ítara Amerikar loi hotá uddá no hoór, onora hoi faro. Kintu Amerikaye hoó de hoçé fura duniyar muúntu mani añára zittí de yián buzáibolla buli ki hoór, hoó de añára rejim céñc gorí félaiyi. Yar rejim zibá asé, íba añárar loi hotá hoór, yar age hotá, yar age zibá furan rejim accíl, íba 47 bosór foijjonto hókumot goijjé de, manúic ókkolore beca beci zulum goijjé, íba añárar loi hotá no hoó, kintu ehón zibá rejim accíl, íba añárar loi hotá hoó. Tói báin, hás gorí yián gura misá hotá. Foila rejim zibá accíl, masalan, foila rejim ki? Rejim to asé. Ze foila lidar ókkol accíl, hás gorí supreme lidar báin, ítara hotá hoó de ítara, kintu ehón ziyún asé báin, onora dekóra. Tói báin, ítara hotá bilkul hotá uddá no hoó de. Pakistanor mazé no uddá zade báin, Iranor official ókkol Pakistanor mazé no uddá zade, Arob decór sair fañs decór foreign minister accíl, kintu Israel, endilla, hoçé Pakistanor mazé kintu hotá hoibolla buli hoiyóre, kintu hontún Iranor official no uddá aiyé báin. Tói yar zibá asé, zibá Amerikaye hoó de, Donald Trump or torfóttu officially hoó de, yar rejim zibá asé, hoó de beci, mani añára rejim bodoli félai, yar zun asé hoó de, añárar loi hotá hoór. Bilkul hotá no hoór, ebbe 0%. Indirect message or uore to añára hotá hoó de, message or uore hotá hoó de báin. Direct hotá bilkul no hoór, kintu foila zibá accíl báin, supreme lidar zibá mara giyé, Ayatollah Ali Khamenei, onora hoi faro, íbar time ot hondilla cúndor gorí gorí, endilla Omanot fare, endilla uore Switzerlandot fare, Turkit fare, endilla alok alok zagar mazé boiyóre nuclear deal or babote hotá ókkol hoil de báin. Íba accíl de time ot nuclear or babote hotá hoil de báin, mocora ókkol goijjíl, nuclear hótom goríbolla kibábe gorá za, yá goijjíl, kintu báin, zun aiccé, un ai bade nuclear or babote hotá uddá no hoór. Ítara sorasori zut hoór, tói báin hás gorí dhomki diyé, onora hoiyé de, deal no goró de, añára endilla zaga ókkolor hámla goijjum, power plant, water power plant, alok alok power plant ókkolor hámla goijjum, engori dhomki diyé Amerika. Amerikar torfóttu hás gorí Amerikaye beca beci kucíc gorér báin zong bon goríbolla buli, onora hoi faro né. Sirif Amerikar torfóttu no báin, fura duniyar mazé hás gorí Arob dec ar alok alok decor mazé zin diesel ókkol asé, petrol tel ókkol asé, endilla buli hondilla hoctó ókkol far, hondilla duk ókkol far onora. Ar mumikká ze zong ibá lamba soler de óile onora ot faiba. Onora yat no hoó de, onora edur mesal baár decór alok alok report ókkol hóbor no hoó, onora to añár hóbor só de óile onora hoi faro. Endilla Australiat to, Australiat, Filipinor mazé, buijjó né báin, endilla hás gorí endilla alok alok decór mazé beca beci ehón. To onora hoilam de dhoóñr dhoóñr bazar ókkol, hotel ókkol, zin asé, ín uddá bondo gorí félaiye, telor deke gas mohónga ói giyé, ín or zoriya. Ín de hoctó ókkol fura duniyar mazé, ín kiyólla fadde, sirif Donald Trump e Iranor hámla gorónor duara Israelor hotá fúniyóre, Netanyahur hotá fúniyóre Iranor hámla gorónor duara ze fura duniyai hoctó far. Toi házir onora to hoi faro, Iran agottú hoiyé, zong no óibar agottú fottí aró decór duare duare zaiyóre hoiyé de Iranor ofisar ókkole hás goríyóre, ze Supreme Leader lamta ziba ki accíl, Ali Larijani accíl. Íba nize baze Iranor Supreme Leaderor advisor, nize baze onora yar age hóbor ma dahái, íbar sóbi video dahái, Arob decór báin fottí Arob decór duare duare hoiyé de, zodi se hámla ót gorór dóile, elakar dec inor hámla óibo, tuáñra zobin bilkul estemal goittó no diyó. Añí onora hóbor ma íbar sóbi dahái añí. Arob decór eçe alok alok giyé. Yar bade Arob decór ókkol báin ki hoiyé, Amerikare base estemal goittó de, ma yar bade tara zobin estemal gorí, bade laga gora estemal gorí, Iranottór hámla gorónor duara hodún commander ókkol, házir Supreme Leader de mara giyé, ar hodún hodún public ókkol mara giyé, ar hodún hodún school de student ókkol mara giyé. Toi báin házir onorattún Iranor zin ki asé báin házir intelligence asé, ítara onorattú beca beci cúkuriya gora foribó, onorattú ítaralla dua gora foribó báin házir onora só. Zeén Minab mazé ekkán schoolor foila cúrur din Supreme Leader zedin target gorí hámla goijjé, foila cúrur target. Toi báin edin schoolor ekkán uore hámla goijjé, zeén mazé 175 zon gura maiyafuain mara giyé. 175 zon ekku hámlar mazé. Toi hás goríyóre ére hámla goríbolla buli, schoolor uore hámla goríbolla buli ére order goijjé de. Amerikar mazé zin duwa commander torfóttu schoolor uore hámla goríbolla hoi order goijjé de báin, ítara duní zone báin, onora só saiya. Ítara duní zone honikka sinto no báin. Aijja Iranor intelligence báin direct hontú hone keén keén goijjé, keén keén no goijjé, fura hóbor sair báin. Ítara duní zonor sóbi fura duniyar muntu ki gorí félaiye, aní félaiye. E commander dunuwar order doriya Air Force zun asé né, schoolor uore hámla goijjé, zinot 175 zon foijjonto gura fuain mara giyé, ar teacher ókkol mara giyé, engori báin, ókkol fura duniyar muntu ítara duní zonor sóbi jari goijjé báin. Inor zoriya ítara duní zonor sóbi jari goijjé de, iyanor duara báin ítara duní zon duniyar mazé hono kuno zaga dóile, hono zagat tuáñr zaga dóile onora hoi faro, maincé hondilla beizzoti goríbo ítarare. Bolke Iranor maincé faile mari félaibo ítara duní zonore. Kiyólla? Onor sóbi fura duniyar muntu public óiye goi. Toi ekkán jinis ki, ítarar order zoriya 75 zon foijjonto gura maiyafuain mara giyé ekku hámlar mazé, ín schoolor mazé. Toi báin aci foijjonto házir óre endilla Israel de Amerika miliyóre Iranor dhoóñr dhoóñr university ókkol ar school ókkolor hámla gorónor duara onora sóbi, fura sóbir mazé dehá zadde. Ítara mastor só no zon foijjonto, mastor baade no zon foijjonto gura fuain mara giyé ar mastor mara giyé. Hámla goródde báin gura 300-400 schoolor hámla goijjé báin. Gura 300-400 hospitalor hámla goijjé báin. Onora báfo sai. Amerika de Israel bóle Iranor manúic ókkolor cántilla buli óre bóle Iranor regime ziba asé íba céñc goittó sadde báin. Na Iranor regime céñc gorí faijjé, na Iranor ze maincólla cánti aníbolla sadde asé Israel, Amerika, e manúic ókkol ínore Israel de Amerika hámla gorí mari félar báin. Toi onora ki Iran maincór cántilla, naki Israel Yahudi cántilla goródde onora báfo? Toi báin házir añí onora sáte ekkán gorí age hoiyé de hóbor yián, hotá yián onora sóiya. Iranor ze foreign minister spokesperson asé, íbar torfóttu hoiyé de endilla zin hotá hoiyé de asé endilla, endilla Teheran mani receive, message ókkol receive goríyóre, endilla hotá ókkol zin hoór ín soler, te hás goríyóre mani Pakistan ma onora hoi faro, íbar mazé hono ki gorá no za, endilla ki gorá no za, kintu Amerikar torfóttu beca beci request gorí gorí hoór báin, mani deal goríbolla buli, agreement goríbolla buli óre, direct hotá hoibolla buli óre, Amerikaye beca beci request gorer Iranore. Engori báin Iranor ze foreign minister asé, foreign minister spokesperson asé, íbar torfóttu, toi hás goríyóre endilla Amerikaye hoódde hondilla, mani Amerikaye saite saite mani fura duniyar mazé Iranor ziba hámla goijjé, añára íbar zoriya to fura duniyar mazé luksán. Ehón fura duniyai to Amerikar loi guccá, fura duniyar manúic ókkol Amerikar loi guccá, tolla buli ehón ki Amerikaye ki hoódde, hoódde Iran komzur ói giyé, hoódde Iran hoódde añárar loi deal goríbolla buli sar, añárar loi ceasefire goríbolla buli sar. Engori Amerikar torfóttu Iran hoódde, Amerika eçe añárare request goredde. Añárare saádde meherbani gorí jong bon gor, meherbani gorí añárar loi hotá hoiyóre jong bon goríbolla buli endilla hoiyóre hoór báin. Toi hás gorí zeén ók onora ekkán jinis kiyal raká foribó, Amerikar de Israel hono biccác gorí no fari. Amerikar force agile to 40,000 foijjonto Middle East or mazé asé, aró 10,000 force ainné Amerikaye. Tobe Amerikaye deal sók, kintu dhoóñr dhoóñr expert ókkolor report motabek Amerikaye deal goríbar bahana loiyóre kessú somoi baade ground operation solaibálla buliyóre plan gorér, engori report ókkolor mazé lok fa zar bái. Yíano sóiyi óit fare, kiyólla añí onora ek haza hoóide hon, Amerika Israelor biccác zaibar bilkul nái de tolla buliyóre. Tobe en hókolla hoiyóre tíaile, endilla insaniyotolla buli hoi tíaile bái, endilla gorí tíai foribó, zendilla niki Spain tíai, zendilla niki Spainor Prime Minister tíai, zendilla tíai, endilla insaniyotolla buli endilla gorí mozbut gorí tíai foribó. Ziba Spainor ze, Spain asé bái, hás gorí Spaine ki goijjé hoilé, Amerikar jaház to Spainor mazé laimto no der, no der. Amerika de Israel zibá jong cúru goijjé Iranor hélaf, íba bekanuni hoiyé de hoiyé bái. Illa Amerika jaáñs eçé laimte no der de, no der. Yá bade bái, onora ki hoi faron, ki goijjé? Spain hoódde, zeddin dec ókkol Amerika de Israele hámla goijjé de Iranore íbare support gorédde asé. Íba de bilkul illegal bái. Onora hoi faribo bekanuni, honó wajá sára, honó wajá nai. Ítara hoódde tuáñra nuclear banao, nuclear banai dile bái Iran hotá hoibolla toiyar asé, tuáñra cek gorí fariba nuclear banai no banai. Yián asé kintu bái, Israelor moksod óilde ki? Zibá zaga kobza goríyore dhoóñr gorédde asé, muúntu uára hoódde Hizbullah group, uára hoódde Hamas. Ar tar mazé Israelor moksod óilde bái zaga kobza gorí Great Israel bana. Kintu Amerikare gúraiyore ki goijjé, Middle East or mazé Iran loi bazai diyore, ítara hoódde bútottu kobza gorér. Buijjó né? Kintu Amerika buzí no fare, besara buzí failleyo óite fare. Onorare yar age hoilam de Donald Trumpor alti falti video tidiyo asé de, óibo, domki tomki diyé de bira felaibo. Toi Spainor torfóttu hoódde, zeddin dec ókkol Amerika de Israele Iranore hámla goijjé de íbare support gorédde asó, ítara jaáñs ekkán uddú añárar asmanor uore no zaiba. Mane Spainor uore tará honó decor jaáñs soli no faribo, en gorí Spainor torfóttu saf gorí mana goijjé. Toi házir Iran intelligence agency torfóttu kamiyabir sáte aró beca beci launcher ókkol, hátiyar ókkol, pistol ókkol ar suri ókkol. Endilla zin Amerika de Israelor sáñt dedde manúic ókkol zin Iranor bútore asé, ítara foijjonto endilla Amerika de Israel mili hátiyar ókkol foóñsai duwa, endilla hátiyar ókkolore Iranor intelligence agency torfóttu bái endilla ki gorí ar hálot mane ki gorí cek gorí bái kamiyabir sáte endilla beca beci pistol ókkol, suri ókkol, endilla launcher ókkol, buijjó né bái na? Endilla beca kamiyabir sáte beca beci hátiyar ókkol ar manúic seize goijjé bái, dóri félai arrest goijjé manúic ókkol. Onora hoi faro jong cúru óile de beca beci endilla jasus ókkol arrest goijjé de asé bái, hás gorí hailla yó endilla duizon foijjonto jasusore fáñci di félai, hé report or mazé hoó age. Mane ítarattú sobut video bile bekkín faiyé de, tará endilla nize baze kobul goijjé de, añára Israel de Amerikar loi jasusi gorí, beca beci jasusi goijjí, en hoiyé ítara hoiyé, ítara zodi sobut loi bekkín loi ot faiyé, borabor detail loi faiyé, etunor mazé Iranor torfóttu beci deri no gorí ítarar uore foóñsai di félai, mane fáñci di félai. Endilla lagatar gorát asé, buijjó né? Añára sob hátiyar seize gorér, endilla jasus ókkolore arrest gorér, endilla beca beci lok fadar Iranor intelligence agency e kamiyabir sáte onora hoilam de Iranor intelligence agency ze asé bái, íballa onora beca beci dua goró, Allah taala íbakke mozbut ók. Zendilla niki Amerika CIA, Israelor Mossad zendilla mozbut, yáttu aró mozbut ók bái. Buijjó né? Toi bái, report yián fúni bade onore hoibá de keéngori Donald Trumpor biccác óiye, onora asé Donald Trumpor torfóttu hoiyé de, óile zibá ki asé, Kharg Island asé, zibár mazé Iranor 90% foijjonto tel edde gas Irane neladde asé. Toi hoódde zaga Kharg Island íbar hoódde añára beci asanir sáte kobza gorí félai faijjum. Beci asanir sáte añára ki gorí félai? Kharg Island zibá asé íbar añára kobza gorí félai faijjum, ki hoiben? Illa Amerikar Donald Trumpor torfóttu hoiyé. Toi házir hosé de Donald Trump official boyanor mazé hoódde añára jong bon goríbolla buli discussing gorí, on gorí, en gorí hoór, kintu ele hoódde añára Kharg Island íbar beci asanir sáte kobza gorí félai faijjum. Toi házir ehón report or mazé beci dhoóñr report or mazé barbar hot aiyé de yián óilde Kharg Island, házir Kharg Island só kobza goríbolla Donald Trump illa bútore bútore operation solaibolla buli illa mocuwara goré de illa lok fadar. Ar hás gorí ora zibá uranium asé Iranottú, buijjó né bái? Ei uranium zibá asé bái, hás gorí íbare Amerikaye endilla Amerikar force, ground force golai di fari loi zouk, yátoba Iran loi deal gorí fari ore loi zouk, Iran loi agreement gorí ore ók, yátoba military zin ki asé, e force ókkol asé 10,000 foijjonto, ín golai di ore operation solai ore ók, uranium zin asé bái, ínore Amerikaye loi félaibolla buli beca beci kucíc gorí lok fadar. Toi házir onora hoi faro, Amerikaye zin asé, Amerikaye uottú hámla gorar mazé doro de, medium mazé hámla gorar mazé beci doro no. Tobe házir Iran hoódde, oi, attu 50,000, age 40,000, ehón 10,000, 50,000 ói diri. Ere añára 1 million noiya force toiyari goijjí Iran hoódde. Ar 1 million 10 lak, tui 50,000, ere 10 lak asé force, zine niki toiyari gorí táke, tar zin ki ókkol asé, ground operation solaibolla force ókkol asé, inolla toiyari táke de hoiben, Iranor torfóttu hoiyé. Toi hás gorí añár hísafor mazé Iranor mazé ground operation no goríbo fán lager aníleyó. Toi hás gorí ore to hoi no fari, biccác nai. Kiyólla hoilé onora hoi faro, Amerikaye uottú hámla gorar mazé Amerikar force ín mozbut de, tará beci technology wala hísafe, kintu Iranor force zin asé bái ground hámla gorer, Iranor force ókkol beca beci jong goijjé de force bái, ground operation beci kamiyabir sáte goríbo bái. Buijjó né? Toi bái házir ekkán yó sobse beci dhoóñr hóbor añí hoi félai, monor fúañti yián óilde bái. Házir Israel ttu sáf gorí mana goijjé, añára zin IDF ókkol asé, mane añára military Amerikar fúañti miliyóre Iranor mazé ground operation no solai. ó uottú hamla goríbo de añárar fous ókkole en goríban Israel torfóttu hoiyé. Tobe házir añára yar age hóbor ma hoilam de, ziba Israel or commander in chief asé IDF or, ítar torfóttu hoiyé de, zin IDF ókkol asé ehón añárar Israel or mazé, in báñgi zaibói goi, collapse ói zaibói goi, añára yar hoiyí. Gór báñgi fáñgi báñgi zaibói goi, en hoiyé añára hoilam de, collapse. Endilla báñgi zaibói, Iran or mazé ground operation solar dóile, mani ítarattú zedi zai zong gora foribó de, ehón ítara Gazar uore, Gazat Hamas loi zong goijjé, ítara óran óiye. Endilla West Bank or mazé mamuli sókkole ki gorér, óran ói zargói. Baade Lebanon or mazé zong gorér, mani zin ki ókkol asé, Israel IDF ókkol asé, in hoó de side ot zong gorat asé. En time or mazé kintu zodi Iran or mazé ground operation solaibolla bóli IDF ókkol zar dóile tara bilkul ki ói zaibo, báñgi zaibo goi, tara luksan óibo en hoiyé. Israel torfóttu sáf gorí mana goijjé, mani Israel or zin soldier ókkol asé IDF, in Iran or mazé ground operation no solaibo, Amerikar fúañti miliyóre. En hoiyóre ben Israel torfóttu házir sáf gorí mana goijjé ben. Endilla ground operation solar dóile sirif Amerika háli faga solaibo fán lage de. Kintu no solaibo fán lage. Tobe házir arekkán hóbor óilde British or ziba Prime Minister asé, íte public or muúntu aiyér ben házir video beci video dahá no foribó. Onára sóite mazé hala bazu bai diyé de tiya. Israel, sorry, Israel or British or foreign, sorry, Prime Minister ítar torfóttu hoó de public ókkolor muúntu lamiyóre hoó de. Ar ibá óilde añárar zong no, ibá ki hoó de, zong no, zong ibár mazé añára thaniyóre lamai no faribá en gorí hoiyé. Mani Amerika beca beci thaniyóre mani British ore zong ot lamaibolla sar. Te British hoó de ibá óilde añárar zong no, ibá añára lami, thanile añára no lami en gorí British or torfóttu mana goijjé. Toh házir ekkán sis añí onára guarantee di hoi faijjum de British or Prime Minister or torfóttu ottú boyan dileyó, kintu bái bútore bútore British fura fur sáñt der Amerikar sáñt der bái. Amerikar fúañti miliyóre hamla no goillé bái Israel Iran ar de hamla ókkol zin asé, inore oñser, British or air defense system ókkol ar plane, fighter jet ókkol urai urai ore drone ókkol oñser. Yá bái, toi hás gorí ore base ókkol zin asé, inore estemal goittó der, British or mazé base ókkol zin asé, inore estemal goittó der, lal kala ere zagar mazé, ei ze British or base ókkol asé, inore estemal goittó der, Iran or uore hamla goríbolla bóli Amerikar fighter jet ore. Buijjó né? Etolla bóli ottú ottú boyan dile bái, kintu Europe or dec ókkol, beci beci dec ókkol asé, Amerikar fúañti bútore hás gorér de asé, ítara bái openly direct Iran or hamla no gorér de, etolla bóli Amerika beci ze pressure banar de. Ítara hamla oñser, Amerika hoó de hamla gor, añárar fúañti miliyóre, ítara hoó de añára hamla no gorim, añára mani oñsi faijjum no, ítara oñser de beci beci asé asé. Tobe házir ekkán sobse beci dor ar kúcir hóbor óilde, illa Iran or torfóttu kamiyabir sáte, kamiyabir sáte Israel ziyán ki asé ben, Haifa oil facility asé, yíanoré target gorí hamla goijjé, onára dúa só házir dúa no beca beci target gorí hamla goron, onára beca beci luksan óibo Haifa port. Buijjó né bái, illa Israel or házir sobse beci dhoóñr port, bandorgah hoó de eriya, añára bandorgah hoó de, illa asé de eriya. Te hamla goron de beca beci luksan óibo, házir onára hoi faro, Iran or uore endilla zagar mazé hamla goijjé, endilla hamla no gorí mana accíl hamla gorér. Te házir endilla ehón dhoóñr dhoóñr facility ókkolor uore hamla gorér, factory ókkolor uore hamla gorér, onára hoi faro, aluminium bana de endilla, Germany bana de endilla, ki ókkol asé, Germany bana de endilla facility ókkol asé. Buijjó né, power plant ókkol, water power plant, water hoilé nuna fanir endilla, nutura bana de endilla dhoóñr dhoóñr power plant ókkol asé. Arob decor mazé endilla soler. Toh endilla endilla zin dhoóñr power plant ókkol asé, sis ókkolor toiyari goré de, sis ókkolor endilla ki goré de bái, endilla toiyari goré de chemical ókkol bana de power plant, endilla dhoóñr dhoóñr power plant Iran or mazé asé de, enore Amerika di zai mili hamla goronor dóre ehón Iran yó endilla Arob decor uore hamla goré, endilla power plant ókkol asé, enore hamla goré, ar Israel or bái power plant ottu cúru gorí, onára só, endilla oil, Haifa mazé zin oil facility ókkol asé, buijjó né bái, inor uore dó só hamla ókkol gorá, ehón Iran e beca beci kamiyabir sáte hamla ókkol gorér, ar target ot borabor forer, ar endilla missile ókkolor ar drone ókkolor oñsi no farer kamiyabir sáte, buijjó né bái, hintu Hezbollah group or gine dó oñsi no farer de manúic to ítara hintu ki oñsibo, buijjó né, onára to buzi faror. Tobe arekkán sobse beci dhoóñr ar ahiri hóbor bái. Yían bade aró report ókkol asé, añí sai hoi fari né. Toi hoiballe hon gat beca beci ocanti gorer. Toi házir yíanor mazé bái beci dhoóñr kiyólla hoiyé hoiba. Ehón Iranor parliament or mazé bái ehón mocuwara goríbo de, hotá soler de, Irane nuclear banaibar babote bái. NPT ziba group asé, buijjó né bái, zibare Irane sign gorí raikké NPT group, iba ki group en hoilé bái buzí félai onora, NPT uggwá group zibar mazé bái dec ókkole, beca beci dec ókkole sign gorí raikké, mani NPT group iba bái ze hono decor mazé guli ore ze hono zagar mazé zaire nuclear babote uranium banar ki no banar, hoddúr banaiye, hono ekkán sis check gorí faribo bái. Te iba dur ki asé NPT, te iba Iran ehón kucíc gorer de NPT ttu baire zaibolla buli. Toi házir Iran decótte manúic ókkol bái ehón beca beci rastar mazé neilé hoódde, beca beci raite dine bái Amerika hamla goillé de ítara rastat neilé hoódde hondilla hoilé Amerika loi deal no goris, Iran loi Amerika Israel deal bilkul ceasefire no goijjó, jong bon no goijjó. Te ki goró hoilé endilla juab diyat táko, bodola luwat táko, ar añára nuclear banaibálla buli ore ki goró hoór. Decótte guñçe hoóde nuclear banai félo. Nuclear banai félo, nuclear bana hoiyóre ben government ókkolore beca beci ehón théler Iranor manúic ókkole kiyólla théler de. Kiyólla en hoilé onora bafo. Ze Irane bái nuclear no banai baade yó edugún commander, supreme leader só zodi bái hótom cóhid gorí féla dile Israel Amerika miliyóre bái, hé? Nuclear banai hon Irane no bana, banaiye hoiyóre. Uranium beci hoiyóre bái hamla goron, edugún commander ókkol mari felon, edugún decótte public manúic ókkol mari felon, cóhid gorí felon, gura fuain ókkol gura, hé? Gura 100, 200, 300 foijjonto gura fuain, házir student fuain ókkol bái, gura maiyafuain ókkol hamla gorí hótom gorí felon. Ki roijja diyóre? Irane uranium bana, nuclear bana, en hoiyóre bái. Hé, onora báifo né. Te Iranor manúic ókkol hoódde añára tóile morir, noile morir. Nuclear banai félaile ki óibo? Nuclear banai félaile hoiyóre decót government ore zeto ma beca beci hoór bái. Te government yó bái buzi faijje. Ibá foila to supreme leader asé, ibar fotuwa accíl sep fai bái. Illa ki gorí no fare, fotuwa bángi no fare. Kintu ibá ziba accíl bóle supreme leader or fua bái. Ibá yó bái bafor accíl time or mazé bái, ibá yó hoitó de bóle nuclear añára to banai féla foitto. To bái nuclear banai féla foitto hoódde no hoódde ziba fua ziba accíl. E fua zodi aijja supreme leader boinno dile onora bafon né. Te bái etolla Irane eddo ki mas nuclear banai félai fare, banai félai bolla hon lager. Te bái añára zodi onora dua goró, Irane eddo ki nuclear banai félok. Irane nuclear banai félaile to Middle East agora thík ói zaibo, kiyólla thík óibo hoilé, ehón Israel ot to nuclear asé, ehón Middle East or gura Arab dec, Iran ot bekkún dhomki ókkol der, zar gar guddai goré, zeén mone héen goré. Ar zomon Iran ot to nuclear átot aái zaibo goi, tun mazé Israel dhomki dite dhoraibo, kiyólla hoilé Iran or átot mazé nuclear asé lagói. Te en hás gorí ore endilla halot ókkol soler, nuclear babote ehón mocuwara ókkol direct parliament ot soler, en hoilé bái onora cóñço dor lage ni. Hoilé to public ókkolor gale hoó, public ókkolor gale to ehón Iranor din la officially government ókkol asé, parliament or mazé bái hotá onora hon mane parliament or mazé bill pass gorí félai fare, dang gorí re bill pass goríle mane nuclear banaibar hotá ókkol solibo, nuclear banaibolla buli toiyar gorí félai. Te en hás gorí onora Iran olla dua goriba, nuclear banai félai fare fán. Buijjón bái? Te hás gorí jong ziba asé bái, ete Amerika hás gorí Donald Trump, illa foreign minister, defense minister, tarar boyan or mazé bái, ó bái, bekkín misá hotá. Bóraiya misá hotá bái. Ehón ehón misá hotá hoó, hoó edilla, goré edilla, hoó edilla, goré edilla. Bekkín misá hotá soler de bái, buijjón né? Te hás gorí Iranor onora hoiyé de, Iranor commander ókkol mara zale ekka Iranor hottún nizam mazé táke din dui din bála hoi fela. Buijjón né? Kintu bái, ó bái, Amerika Israel ze misá hotá gín hoór jong or mazé bái. Fura duniyar mazé jong bon gorí bade onora fúniba. Zedún misá hotá hoór gonile re gura. Bout misá hotá ókkol hoór. Te bái hás gorí aijjar hóbor loi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te beci zoruri ar hokkán hóbor táki bái onora hoi no fari. Gat beca beci ocánti lage, beca beci ocánti lage bái. Te hás gorí onora dua goriba. Assalamu alaikum. Video share goriba, channel subscribe goriba, beci comment hoi jaibo. Assalamu alaikum.